Setiap jengkal negeri ini adalah pesona. Salah satunya Desa Salutiwo, di mana potensi alam dipadukan dengan masyarakat yang ramah. Desa Salutiwo berada di Kecamatan Bonehau, Kabupaten Mamuju, Sulawesi Barat, yang terdiri dari 7 dusun, yakni Dusun Salutiwo, Dusun Salumaksin, Dusun Salukutu, Dusun Saluapa, Dusun Sukamaju, Dusun Sukadamai, dan Dusun Sumbersari. Dahulu desa ini merupakan salah satu desa yang tertinggal. Namun sejak adanya kebijakan peningkatan anggaran desa, Desa Salutiwo pun kini perlahan mulai bangkit. Pemerintah desa kini terus melakukan pembenahan di berbagai bidang, mulai dari sektor pendidikan, kesehatan, infrastruktur, hingga sektor pertanian. Yang jelas bahwa Salutiwo sebelumnya saya jabat selaku kepala desa, Salutiwo ini sepertinya kampung mati. Puji syukur karena dengan adanya kucuran dana dari pusat mulai dari 2015 akhirnya baik. Secara leluasa kita sudah bisa bikin program dan memenuhi keinginan warga di masing-masing pusat. Jadi saya sangat merasa bersenang hati dan memberi apresiasi kepada pemerintah pusat, yang mana desa betul-betul menjadi idola pemerintah kita. Dan mudah-mudahan ke depan saya akan upayakan, akan melakukan pembangunan secara merata berdasarkan visi dan misi saya, yaitu desa dibangun dan membangun.